Ntuku inkai nyuma ya akuru ba Gima kwoneka bakimeneria thirikari ni kwingata Rigathi Gachagua gitene kia munini wa rais, na indi mucemanione juria jukarikite Nairobi iruari ibonekete kuuga bai nyuma ya thirikari ya Kenya Kwanza bakamiyeka. Lawi Imathiu uria niwe mukarigiti uyu na Josephat Murangiri baugite bakethira bakiwata mbaru thirikari ya ntuku na bakaigika Rais Ruto na munini wake Professor Kithure Kindiki. Biumia kathumba nyuma ya kanju ya Gema iri ya Meru, Aembu na Agikuyu kuthithia mucemanio wa muji wa Nairobi na kumeneria muswada ukwibwa obisini kwa uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua. Na nyuma ni Gachagua ebwa obisini, kanju ino mdilani na mambura mangi, mambura ma gucokia jamii ya Akamba kiri nyombene ya Gema iria gwa kagita riu ithiritwe na Agikuyu, Ameru na Aembu. Mugambo munene kiri mambura mama ma umndi urari urumwe na ngwataniro gatigati ka Agikuyu, Ameru, Aembu na Akamba kenda kwariria mathina maria makwinyiria ntere ino. Kenya ni yetu. Mount Kenya ni ya Wakenya wote. Lake Victoria ni ya Wakenya. Huko Mombasa na kule bahari ni ya Wakenya wa pamoja. Muthenya wa narua i gikeno gikinene mono twijite gukunguira Akamba gwitikiria gucoka nyomba yao, nontu ni cousin wetu. Kwou narua twijite gwitikaniria turi Ngema, guti mantu ja kwaria nandi Gikuyu, uga anga Mumiru, uga Mutharaka, uga mariitwa jau twitanaga jonthe, nai tukariria mugambo jwa kuuga batu turi Mungima, twi gichunchi kimwe na gichunchi gikinene mono gia Kenya. Kiri mucemanio uju, kanju ino ya Gema kiri waranirie bwayo ni igwatanirite na ikundi bingi biria biumiritie kuria thirikari iraithirie mathina maria makwinyiria Akenya. Mathina ta gwitia kwa goro ya muturire, ungumania, kwangaratana kwa ndwang'i nkurani cia thirikari, iri urimi na kithomo. Gema ikiuragia thirikari kuraithiria mathina mama. We assure our four communities and the entire public that GEMA is committed to your welfare and is reflecting on interventions that will support, propel and strengthen our common welfare. Kuringana na mwandiki munene wa Njuri Ncheke Josephat Murangiri, mendekithia ma umndi ni kiri gutetheria Rais William Ruto kiri utongoria bwae. Na tutongeretue mutongeria umwe uria unenkeri utongeria ni antu ba Kenya tawe president. Tontu buu, twina wirigiro bunene ngwataniro yetu ya narua, turi antu ba Ngima, tukoomba kuthithia mantu jamaingi mono na tukoomba gutethia president wetu na thirikari yawe gukinyira marengo jawe nontu bwa urumwe bwa Ngima community. Kiri waranirie bwao biumia bituku, kanju ino ya Gema ni yamenerie kwibwa kwa Gachagua obisini na kumeneria endekithia iria Kithure Kindiki ta munini wa rais umujeru, mugambo juri ukionekanaga gucencia. Muntu bathurirwe amwe na muntu witagwa President Ruto. Nandi toka President Ruto kinya wakauma? Kana atia? Uria ungi twanenkere kura ni Daktari William Samoei Ruto. Ibo twatarire bari identical twins, na iba tied together. Kwou gukeja gutuika ndereba agakua, kinya gikanga igikue. Kanju ino riu ikigwataga mbaru Kindiki na kwendekithia Rigathi Gachagua bagwatane na Kindiki nontu baumite ntere imwe cia Gema. Akuru batwi twitanagira ngugi na thirikari iria irio. Whoever comes becomes our father. Tutiumba kwaria na nkuruki nontu turia turi wanasiasa. I mwana wetu, na kethira Murungu naramutharimire na antu bamwitikiria, i mwana wetu, tugaitania ngugi ino na tukamukaria kwa vyovyote vile. Lakini yeu ti mantu ja Ngema. Ari, kweja mantu ja nyuma ya igita ria siasa riakinya, tutaongea siasa. Lakini igita riri mantu jaria tukwaria ija kureta antu amwe. I think I've answered your question. Riria kwina differences, antu bakaraga nthiguru, bakaria, bagacwa the way forward. Na nontu kwina differences iu, na indi rio kwina tension, itukumenya buu, kwina tension. Na Gachagua ni Mwikuyu, Kithure Kindiki ni Mumiru. Na bonthe ni antu ba Ngema. No mwanka, no antu nana betu, no mwanka tubagwatithanie. Indi muntu aria Gachagua we niwe arari deputy president. Uu ari o, tukamwarira na agasupport yuko mwanka igita riria siasa ikaya kairi 2027. Kethira tutiumba, tukacwaa kinya njira ingi ya kubagwatithania. President mwenyewe tuseme ni wa kutoka mahali fulani, hakuna, ametoka Kenya. Kama hutaki hiyo shauri yako. Na yeye kama hafanyi kazi sawasawa, tunamwambia, "Wewe ni mtoto wetu na tunakupenda." Mucemanio jwa umunthi uria jurite anasiasa ba kambi ya mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, aitha kuringana na Josphat Murangiri, gikite kionaniria no gikwatika nju ino ikagwata mbaru Kalonzo Musyoka, na kagita gakinya bakanenkanira mwerekera. Mantu aya tukuthithia nari, tukuthithia mantu jakonetie siasa tu. Jatikwonania ka twina candidate kana tutina candidate. Na candidate bagaciarwa. Utimwirira utiumba uciara candidate. Kwou batu ta tukuuga tuga candidate atiumba kuuma thiini wetu kana ara turi. No aume. Igiita riakinya riu, no aume. Lakini for now, batwi tio tukarite nthiguru kenda turingana nontu bwa siasa. Turiringanira nontu bwa kuthithia iria tugwita economic block igutuma tuumba kwigikana nikenda tuumba gukinyira marengo ja antu betu ki uchumi na tuumba gwikaria ja community. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.